Hola, mi nombre es Elisa López. Soy la directora del proyecto de Team Naturaleza. Les hablaré sobre el cambio climático y cómo interactúan los seres humanos y el medio ambiente. El cambio climático es nuestro problema, más urgente en términos de esta interacción. Vamos a ver una diapositiva para comprender cómo el cambio climático impacta los incendios forestales. Esta es una de las mayores consecuencias para nosotros aquí en Centro Washington. Esta es una fotografía de la misión Apolo 17. Fue la primera fotografía tomada desde la Tierra, desde el espacio. Y fue la primera vez que los seres humanos pudieron ver la Tierra de esta perspectiva. Y nos ayudó a darnos cuenta de que este es nuestro hogar y que todos la compartimos sin importar dónde vivamos en la Tierra. Es un sistema cerrado. La Tierra nos cuida, brindándonos alimentos que necesitamos para comer, nos da agua que necesitamos para beber y aire que necesitamos para respirar. Aquí hay otra fotografía de NASA que muestra qué delgada es la capa de la atmósfera. Cuando nos paramos en la Tierra y miramos hacia el cielo, se siente como si fuera para siempre. Pero en realidad, vivimos en una capa muy delgada de aire respirable de aproximadamente 10 millas de altura. Se llama la troposfera. ¿Pero qué estamos haciendo? Lamentablemente estamos emitiendo 152 millones de toneladas de contaminación de calentamiento global por día en esta capa delgada. Así es como funciona en términos de efecto invernadero. La radiación solar, como ondas de luz del sol, atraviesan la atmósfera. La Tierra absorbe la mayor parte de la radiación y se calienta. Parte de la energía térmica infrarroja se irradia de regreso al espacio, pero una parte queda atrapada por la atmósfera y calienta el aire. Calentar el aire es importante. Sí queremos el efecto invernadero, porque no queremos ser un planeta congelado. El problema es que cuando las concentraciones del dióxido de carbono aumentan, más energía térmica queda atrapada y eso es lo que conduce el calentamiento global. Cuando hablamos del efecto invernadero y los gases en la atmósfera que actúan como una manta que atrapan el calor y no permiten salir de la atmósfera, ¿qué son? Este es un gráfico de las emisiones de gases de efecto invernadero. La mayor es el dióxido de carbono al 65% de los combustibles fósiles. Los combustibles fósiles son el petróleo, que conocemos como gasolina para los autos, pero también se utiliza para otros fines. Los quemamos como fuentes de energía para crear electricidad para alimentar nuestros vehículos y hacer funcionar nuestras fábricas. Otro gas atrapador de calor muy eficiente son los gases fluorados, conocidos como los fluorocarbonos. Pero son un pequeño porcentaje de los gases de efecto invernadero en la atmósfera. El óxido nitroso atrapa el calor 200 veces más que el dióxido de carbono. Sin embargo, solo hay un 8% de eso en comparación del dióxido de carbono. El metano atrapa el calor 30 veces más que el dióxido de carbono. El resto es un 17% de dióxido de carbono que se emite debido a la deforestación y la descomposición de la biomasa. También puede provenir de los vertederos donde tiramos nuestra basura. Otra parte del efecto invernadero es la parte de los bosques. El bosque, como toda materia vegetal viva, forma parte del ciclo del carbono. Absorben dióxido de carbono de la atmósfera y luego, a través de la fotosíntesis, crean los alimentos que necesitan. Hay muchas fuentes de contaminación que causan el calentamiento global. Prácticas agrícolas, quemas de bosques, transporte y muchos otros factores. Pero la principal fuente y causa del aumento de las temperaturas globales que estamos viendo hoy es la quema de combustibles fósiles, cuando utilizamos el transporte como camiones, aviones y automóviles. Todas estas actividades humanas causan combustibles fósiles y cuando los quemamos y los usamos para obtener energía, genera gases de efecto invernadero. Este gráfico muestra la temperatura global de la superficie y cómo se aparta del promedio. Lo que puede notar aquí
es que tenemos un pequeño problema alrededor de la década 1940, pero las temperaturas se enfrían un poco y luego comienzan a aumentar rápidamente. Desde la década de 1970 hasta la actualidad, la altura de las barras rojas explica la salida más caliente que la media. ¿Por qué crees que este gráfico empieza en 1880? En este tiempo fue el comienzo del disco instrumental, cuando teníamos los dispositivos de medición en todo el mundo, que eran 4 estaciones principales de lectura de temperatura. Y hemos estado recopilando estos datos desde 1880. Es por eso que muchos de estos gráficos que verán empiezan en esa época. También fue el momento en que comenzamos la revolución industrial, cuando comenzamos a aprovechar la energía de combustibles fósiles. Ahora estamos empezando a ver cuál es realmente el resultado del uso de estas fuentes de energía. Desde el 2017, 16 de los 17 años más calurosos registrados han ocurrido desde el 2001. La tendencia de calentamiento de la Tierra continuó en el 2019, lo que lo convierte en el segundo año más caluroso en récord climático, justo detrás del 2016. Me gustaría contarles una breve historia. Esta es la historia de mi vida en partes de dióxido de carbono, o CO2, en partes por millón, ppm. Este número indica cuántas partes de dióxido de carbono hay en 1 millón de partes de aire. Muchos investigadores creen que el nivel más seguro de partes de CO2 por millón de moléculas en la atmósfera era 350, y nosotros, los humanos, teníamos que tratar de asegurarnos que no estábamos poniendo más CO2 en la atmósfera, que nos elevaría a más de 350 ppm, porque eso elevaría la temperatura global a niveles peligrosos. Nací en el 1994. En ese momento, las partes por millón de CO2 en la atmósfera ya eran 361. Luego comencé la escuela y el gas llegó a 364. Comencé a conducir y llegó a 386. Me gradué de la escuela, de la secundaria, y seguía subiendo de 300 a 391. Ahora está a 415 partes de CO2 por millón. Subimos 98 partes por millón desde que nací. Recordemos el ciclo de agua que aprendimos en las clases de ciencias. Nunca perdemos agua en la Tierra. Estamos en un sistema cerrado, simplemente cambia de forma. Se evapora de los océanos y las tierras y se convierte en vapor de agua. Llueve y luego se mete en los lagos, ríos y finalmente regresa al mar. Menciono esto porque uno de los principales efectos del calentamiento del planeta es que estamos cambiando y desequilibrando el ciclo del agua. Ahí es donde estamos viendo los efectos de este calentamiento. El calor adicional que tenemos en la atmósfera calienta más agua de los mares, la evapora, y es lo que produce las lluvias e inundaciones. Luego también estamos evaporando más agua de la tierra, y eso conduce a sequías y condiciones más secas, especialmente donde vivimos, lo que se conoce como el oeste árido, que ya es un clima relativamente seco. Este calentamiento está evaporando más agua, creando inundaciones más grandes y sequías más extensas. Aquí hay otro impacto en nuestra región. Dependemos de la capa de nieve mientras se produce el calentamiento de la Tierra. Perdemos hielo más rápidamente y no se acumula. La primera fotografía es de 1905 del glaciar Lillian, que era bastante extenso. Para el 2010, prácticamente había desaparecido. En los últimos 50 años, especialmente en los últimos 20 años, estamos perdiendo hielo rápidamente. Ese ciclo de agua está cambiando de nuevo y ese hielo y la nieve de la que dependemos se está agotando. Confiamos en estos glaciares todos los años para nuestra fuente de agua. Estamos viendo que no están ahí cuando los necesitamos, especialmente al final del verano cuando hace más calor y queremos el agua para el riego y producir nuestros alimentos e incluso solo para nuestra recreación.
El agua es muy importante. Cuando perdemos los glaciares y no tenemos agua que se derrite lentamente durante el año, nos afecta como humanos, pero también afecta a nuestras plantas y a los animales. En nuestra región estamos viendo más incendios forestales. Los años más calurosos típicamente tienen más incendios. Mire el gráfico y cómo los incendios siguen el calor. Este gráfico muestra acres quemados por los incendios forestales en los estados del oeste. Esto es un problema en los Estados Unidos, pero hay otros países que también están sufriendo los incendios forestales. Estamos viendo más incendios forestales, incendios más grandes e intensos, que comienzan al principio del año y duran más. En Washington, 2020 es el segundo peor año desde el 2015, pero en California, 2020 ha sido el peor año. Las temperaturas más cálidas han intensificado la sequía, secando los bosques y los pastizales, lo que los hace listos para las chispas. El peligro con los incendios forestales más grandes, más rápidos e intensos es que aumentan el riesgo para los residentes de las áreas cercanas de los bosques y los pastizales que se están quemando. También ponen en riesgo los servicios de emergencia que están tratando de apagar los incendios, protegernos y tratando de proveer a las personas que tienen que ser evacuadas. ¿Por qué estamos viendo más de esto? Es por las altas temperaturas, el secado de nuestros paisajes y los combustibles forestales más secos. También estamos viendo condiciones más ventosas que pueden aumentar estos incendios. Estamos en los tiempos de megafuegos. Además, el lugar donde se están llevando a cabo es importante porque tenemos más personas viviendo en la interfaz urbana forestal, donde construyen casas en lugares que son más vulnerables a los incendios forestales. Cuando tenemos estos megafuegos, la quema libera CO2. Y este tipo de incendio forestal también puede crear un calentamiento global. No solo son causados por el calentamiento global, sino también pueden crear el calentamiento. También queremos pensar en las personas que son más afectadas por las olas de humo que acompañan a los incendios forestales. Verá dos mapas. Uno es una proyección para el 2050, donde áreas de Washington, Idaho y California verán más humo y mala calidad del aire debido a lo que está sucediendo con los incendios forestales. Los incendios forestales causan problemas a las personas en riesgo que trabajan al aire libre. Observamos con frecuencia las partículas finas y la contaminación del aire y lo que puede hacerles a los humanos. Nos irrita los ojos y los pulmones, puede crear asma, problemas respiratorios y puede conducir a tasas de mortalidad más altas. También existen problemas de salud relacionados con la calidad del aire. No se desespere. Sabemos lo que tenemos que hacer y hay muchas personas que están tratando de trabajar en esto y encontrar formas de hacer nuestros paisajes forestales más resistentes al fuego. Esto se hace con quemaduras controladas, como puede ver aquí a la izquierda. Están logrando quemar lo que podría convertirse en combustibles que pueden alcanzar el dosel del bosque y causar que el fuego se propague rápidamente. El otro método es con la reducción del bosque y la eliminación de los árboles más delgados que podrían convertirse en combustible. Y dejamos los árboles más viejos y más gruesos y dejar que se conviertan en un paisaje forestal más tradicional. El fuego es una parte natural de nuestros paisajes aquí en los Estados Unidos del Oeste. Los nativos usaban quemaduras controladas por el fuego para asegurarse que los paisajes no explotaran en megafuegos. ¿A quién le importa el cambio climático? Todos deberíamos preocuparnos por el cambio climático porque es un problema global, con diferentes efectos locales e impactos variables en diferentes grupos de personas. Los científicos están investigando mucho. Tienen mucho conocimiento sobre el calentamiento global. ¿Cómo podemos cuidarlo? ¿Cómo podemos tratar de extraer el carbono de la atmósfera? ¿Y cómo podemos capturarlo en los bosques, suelos y paisajes? También saben cómo podemos pasar de los combustibles fósiles, que son los principales culpables, a fuentes de energías más limpias, como lo que tenemos aquí en Wenatchee y Centro Washington. Usamos agua como fuente de energía para hacer funcionar turbinas en las presas, para crear energía hidroeléctrica limpia
que no emite CO2. Otra opción es usar energía solar o eólica, que también son fuentes limpias de energía, hacia las que debemos avanzar. Uno de los grupos más grandes que se verán afectados son los jóvenes. Esta es tu vida y no existe nada para causar este problema. Muchas veces vemos que los jóvenes están tomando la iniciativa. Quieren aire limpio para respirar y paisajes saludables para explorar. Por lo tanto, los jóvenes están lanzando la voz para que los adultos los escuchen y los líderes creen políticas para enfrentar el cambio climático. Quiero que pienses ahora, al final de esta presentación, sobre lo que puedes hacer para ayudar a nuestros bosques y ayudar a abordar el cambio climático. Hay muchas cosas que puedes hacer. Comienza hablando con tu familia y amigos sobre lo que has aprendido y investiga más. La tierra y el suelo saludable es una excelente manera de mantener el carbono fuera de la atmósfera para poder hacer abono. En lugar de tirar los desperdicios de la comida en la basura, encuentra formas de devolverlos a la tierra. Andar en bicicleta, caminar a lugares y tratar de conducir solo cuando sea necesario y otras formas de transporte es otra cosa que puedes hacer. En tu propia vida, ¿qué harás para proteger a nuestro futuro? Estamos todos juntos en esto. Estos son recursos y referencias para hacer más investigaciones. Gracias a todos por escuchar.